Hola, hola, pues hoy me lancé a la rodada de Dominar Rides de Bayash y celebramos su 9º aniversario. Día genial, rodamos con nuestras Dominars y disfrutamos el día en el Club Campestre Teotihuacán, todos con la misma pasión. Además de la rodada y la convivencia, te chismeo que nos presentaron algo súper chido. Se viene una app para Domi Riders que va a estar disponible muy pronto y promete conectar aún más con la comunidad. Así que sígueme para no perderte las próximas rodadas y nos vemos muy pronto compartiendo nuestra experiencia en la app. ¡Chao!